Khamlungwui khamataiya paobing hāngmili. NPF na shokhaora kaji maningmana, kha coalition government mathāsangmingasak khavai athumwui kaphaning phongshokmana da spokesperson minister Th Shyamkumar na phongshok haira. Health practitioner bingna yaruili health care facility mathāmeida khami darkar sāya da Governor Dr. Najma Heptulla na phongshok haira. Kala kharar ngahong conserve sāmi khavai state sorkarna matailak kahai project launch sākhavai ngarān haira. Ringkaphā ngazinwui salām saikorali midalei, maisā kahai pao pāmili. Sorkarwui spokesperson kala Education Minister sāda khalei Th Shyamkumar na phongshokda, NPF ngateithuihaora kaji maningmana, kha coalition government mathāsangmingasak khavai athumwui kaphaning phongshokmana da hānghaira. May 18 thang NPF wui review meeting khuikāda BJP na kathāna sorkar hiwui khamathā governance maramli ngasan ngayei sāra da hānga. Athumna sorkarli katommida khaleiwui vang sorkarwui eina ngateithuihaora kaji tui maleimana da hānga. Kha kachikathā grievance leisāakha chiwui maramli solution khuirā khavai ngarān haora da ana ngarumsangda hāngluiya. May 23 thang election result vaoshok kahai thili mibingna akachang chi theikhuinaora da ana ngarumsangda hāngluiya. They have expressed some concerns that how to have a better coalition government. There may be some communication gap. They have never said they are going to pull out. They said they may have a meeting on 18th of this month and they may review, reconsider how better form of coalition government we may have. That is for better performance, better governance. Health care practitioner bingna yaruili health care facility mathāmeida khami darkar sāya da Manipur Governor Dr. Najma Heptulla na phongshok haira. Tui hi RIMS Jubilee Hall li Trained Nurses Association of India eina Students Nurses Association of India Manipur Branch na ngarumda A Voice to Lead Health for All kaji tuikui azingli International Nurses Week 2019 khamayon atamli phongshokna. Health and Family Welfare wui Principal Secretary V Vulmunmang, Health Service wui Director Dr. K Raju, kala Department of Radiotherapy RIMS wui akui sāda khalei Professor L Joychan athumla zimiksho khamayon chili rāzanga. Ningsangda ot kasā nurse bingli sāman khami eina ngasoda L Ibohal Singh lila Lifetime Achievement Award mihaira. Governor Dr. Najma Heptulla na phongshokluishitda primary health sector li ot sāda khalei nurse bingli state sorkarna facility mathāmeida mida ngaraichāda reikasang khuirāngasak khavai sāphalungra da hānga. Nurse bingnala athumwui profession chi malingmeingasak khavai service mataimeida khami kala training mataimeida kakhuila darkar sāya da Governor na ngarumsangda hāngluiya. Nurses currently practicing in this country, and you are massive resource which the government intends to safeguard and strengthen. Nurses are also reaching new levels of competency as the demand for more complex nursing care increases. There is now an impressive quantum of highly skilled nurses practicing in our country. ISTV News na samkaphang pao athishurda state sorkarna kharar ngahong conserve sākhavai matailak kahaiya pheikar khuikā khavai ngarānda lei jihaira. Global warming mataisang mamānda khalei kala okathui apam hupdali kasik kasā ngacheisang mamānda khalei hina thuikahai zingkum khani kathumwui mangāli siphan kala thongyang khaung, kapanga zingrot khaung, tara kaphong kashok kala kazing kakang hiwui eina ngākmi khavai da sorkarna campaign khuikā haora jihaira. Campaign chiwui akaya kasāda khunaobingli lam 5 to 10 acres shukhali forest semmi haora kala lam chi mashichinla leida khalei lam maningakha khu khuwui eina ramnaobingna donate kasā lam eina semra da hāngda lei. Pheikarbing hi ramnaobingli ngasoda khuikāki kachina da hānga. Lakashong Forest Conservation Area ngatateidali open gym la semsangmi haora da kala chiwui equipment bing chi sorkarna khalem eina ngarānmira jihaira. Langolli khalei forest area li ain chonmakānlaga pamda khalei mibingli kasham khavai sorkarna investigation khuikāphok haira kaji eina ngasoda darkar kasā pheikarbing masāngleila khuikā haora da report chili hānga. Hitharan atam hili Kakchingli forest clearance makhuila kaphung ngalei kottāda khayamsangda khalei kaji pao ISTV News li chithei kahai thili top official bingna authority concern li chizummida chiwui maramli yangsang khavai kaso haira. Bharatiya Janata Yuva Morcha Kumbi Constituency wui President SH Bamkinchandra na Wangnguli paomibingli khararchan kasā atamli phongshokda Veterinary Department wui Joint Director wui staff bingna khamachit kasā eina ngasoda Kumbili makathei kazāt ngayaoda sei thisangda khalei chi mamashungmana da vaoshoklu da kaso haira da hāngda lei. ꯁꯤꯗ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯨꯛꯂꯛ ꯆꯠꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯗꯒꯤ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯀꯧꯕ FA ꯑꯃꯅ ꯒꯣꯖꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊ꯭ꯔꯦꯇꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯟ ꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯟꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯚꯦꯇꯤꯅꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯃꯁꯤ ꯏꯟꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Haotak Tampha Khunou-wui eina kharā, Seimuk Kakei Sarat Chandra Meitei kala Borayangbi Gram Panchayat Ward number 4 wui member Muhammad Abdul Salam na phongshokda Haotakli seimuk thisang kahai, thisangda khalei chi mashunga da hānghaira. Chiri Tipaimukwui shongfa semda khalei chi masemkupranglakha kaishok phokhaira kala shongfa apam tarākhali tara ngarungda lei jihaira. Moirangthem Promen Meitei kaho Dibongwui eina kharā mi akhana phongshokda shongfa repair kasā chili quality maleila semmihaida lei kala tharlāk eina semkahai shongfa chiwui apam tarākhali shongfa alungli tara ngarungpamda lei da hānghaira. Hiwui maramli concerned department official bingna mathālāk eina rāyangsangmi khavaila ana ngakaohaira. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯃꯅ, ꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯆꯤꯟꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ, kilometre, sorry, metre 200, 300 ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯣꯝꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ, ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯒꯠꯄ ꯃꯇꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯣꯔꯁꯟ ꯆꯥꯏ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯝꯇꯪ ꯔꯤꯄꯤꯠ ꯃꯐꯝꯁꯦ꯫ Ethno Heritage Council, Hericon wui 18 kakashunga Foundation Day aja GM Hall li mayonhaira. HVS Construction wui Managing Director Huidrom Vikramjit, Hericon wui President Longjam Ratan Kumar kala AMCHU wui President Bijoy Kakchingtabam athumla ranyei chili rāzanga. President Longjam Kumar na matuimida aja rāshungda state hiwui alungli shokda khalei tuishotbingli Hericon na matailāk eina responsibility khuida lei da hānga. Longnao chi state hiwui kaphung kala leiwukli khalei apambingwui lansin mathāsangmei ngasak khavai ningrin leida lingka kahaina da ana ngarumsangda hāngluiya. ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯅꯣ, ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯥꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯏ꯫ Higher Secondary Education, Higher Secondary Examination 2019 li Science Stream li top 13 position khuikahaiya Tanjit Mangang kala SDJM Higher Secondary School Ghari Awang Leikaiwui khangatei lairik kathema katamnaobingli ngarok khuikhami ranye aja school complex chili khuikahaira. SDJM Higher Secondary School wui President N Tomba, All Manipur Recognized Private School Welfare Association wui Secretary CH Shyamjan kala Ghari Youth Club wui General Secretary PH Prema Mangang athumla ranye chili rāzanga. Manipur People's Party na lairik akha mishokda indigenous mibing leida leilakha eina tangda National Party bingna India wui state bingli leida khalei regional party bing masāshimit rālākmara da hānghaira. BJP kathāna N Biren na regional party hi North East state bingwui eina shimānhaora kaji hi BJP kala RSS wui ideology wui eina kharāna da lairik china hānga. Hunakha break khuisa. The all-new Swift, driven by technology, smart play infotainment system, AGS push start-stop button, automatic climate control, smart key, steering-mounted audio control. Powered to the core, petrol MT by AMT 22 kilometer per liter, diesel MT by AMT 28.4 kilometer per liter, safety leveled up, solid hearted platform, front dual airbags, ABS with EBD, fixed with child seat restraint system, reverse parking sensors with camera. May 14 eina haophoklaga Home Based Care for Young Child kachi maramli zimiksho phangā thangwui training program ASHA bingwui vang series wise eina Leingangching Village, Kapam Village, DRDA Hall, kala DPMU Hall, Chandel zangda Chandel Block wui apam ngatateidali khuikaphok haira. Training program chi batch wise eina Sugnu, Toupokpi, Novocom, Community Health Center Chakpikarong, Saibol Chaobi kala Khengjoy lila May 18 eina tangda khuikara jihaira. April 30 thang Senapati District wui lairik katamnaobingwui vang thangkhawui awareness program rungmi kahai thili Biodiversity Management Committee wui vang Capacity Building in Biodiversity kachi maramli zimiksho kathum thangwui training program DRDA Hall Senapati li haophok haira. Program chi Manipur Biodiversity Board eina Senapati Forest Division na Green Hills Society Senapati li ngarumda rungmi kahaina. Senapati District li Biodiversity Management Committee hangmatida phangā leida khalei chiwui ngachaili kapangkhui kahaiya khu magada matina program chili rāzanga. Senapati Forest Division wui MFS D John Shah kala Liyai Range wui RFO KH Mangalchao na training chiwui haokaphok rānye chili khamataiya khumiyo sāda rāzanga. Environment journalist Sobhapati Samon eina Green Hills Society wui President N Joyson Dao na resource person sāda rāzangda Sobhapati Samon na Global Response to Degrading Natural Resources kachi maramli matuimiya. Kala Joyson Dao na Collective Actions Against Loss of Biodiversity in Tribal Regions kachi tuipong maramli matuimiya. D John Shah na matuimida natural resource conserve sākhami hi chi nguihaiakha saikora nguihaora da hānga. India li biodiversity hotspot 34 leida lei kala chiwui ngachaili matina Indo-Myanmar border li leida lei da hānga. Biodiversity preserve sākhami eina ngasoda aka akai, kalom, bacteria hikathāthāwui eina ngākhavai kasāla darkar sāya da ana hānga. Chili langmeida ari arai semkhavai thingnarha apam hili samphangda khalei chila kachungava shimānphok haira da hānga. IND number kala driving license khuikhavai kasā mibingwui vang kathum thangwui awareness program Moreh Police IB li haophok haira. Program chi Tengnoupal Police eina Thoubal District Transport Officer na rungmi kahaina. Rānye chili Tengnoupal wui SP KH Robinson, police officer bing kala yarui kathānabingla rāzanga. Transport Officer Thaba Maring na phongshokda pheikar chi Moreh wui mibingna driving license kala IND number Imphal wui eina ungkakhuili kasak samphangda khalei chi ngaveng sangmei ngasakkhavai rungmi kahaina da hānga. Khamataiya pao hāngmiluishitli. NPF na shokhaora kaji maningmana, kha coalition government mathāsangmei ngasakkhavai athumwui kaphaning phongkashokmana da spokesperson Minister Th Shyamkumar na phongshok haira. Health practitioner bingna yaruili health care facility mathāmeida khami darkar sāya da Governor Dr. Najma Heptulla na phongshok haira. Kala kharar ngahong conserve sāmikhavai state sorkarna matailāk kahaiya project launch sākhavai ngarān haira. Ngazinwui pao hili kuphaira, pao nganāda khalei nathum saikorali mangphāmei sersa.